Bonjour. Bonjour, aujourd'hui on a décidé de faire caramel pour mettre dans des amandes mâchées. Et j'ai fait j'ai décidé de faire aussi des poires pochées. Voilà. Voilà les poires. Vous allez aimer. J'ai rajouté du miel. Ça, c'est du coup. Non, c'est le coup, pardon. Non, pas ça. Bon, c'est tout à fait. Donne ça à quelqu'un pour manger. Moi, je sais. Sec, ça, tu vois. Caramel. C'est du caramel, mais le Pas ça, dessert. ça, Au contraire, une minute après, il devient sec. Le caramel. Comme ça, oh, machin, ils vont mettre ça. Et ça va dans les grands restaurants. Ça. Et vous aussi, vous savez. Ah, c'est quoi? c'est. Vegan. J'espère que ça va vous plaire. Voilà, c'est la première fois que je fais ça. C'est un beau dessert que je fais.